Lamkhe kachephotu Dorsing Terang lapen Nobin Chetri, Chandra Chetri, Anuj Sharma atum aphan pinpo habe atum pen ingsai ponlongledet. Mukul Kathar aphan thana along complaint pidet aphi anta raikom sakhi atum nepon pinang. Kedamtang Jangmi 13 arni Dorsing Terang, Chinthong KSA amaiphu, Umlangfer pathu aklam along Thong Nokbe lapen Durga Mala akumlin kebi pon rapet longle pu Nobin Chetri, Chandra Chetri lapen Anuj Sharma atum aphan lam rihing pen kachingki ahut Dorsing Terang aphan meme henono kether kehap kiputot ajok kedamtang 17 arni Umlangfer pathu aklam along kachepangsamji aphan chingvai chingsaiji pura arni hotponlo. Bonsitame Nobin Chetri lapen arisangho atum vangvedet ajoksi police, CRPF atum vangrong pen ajok chingki chingvai ponlongledetlo. Lasonsi halabangso arni amatsi puthot kachingvaiji aphan 24 arni Chinthong rong arat pinpo arong along pathik ponlo. Raju Bhattarai aphansi latum bangkethom aphan Chinthong rong arat an keponji aphan lamdon chipi pen pini arni tame chingvai ponlongledetlo. Lasonsi pini lethot sitame non kevangji Aru niphai 8 arni puthot Karbi Recho rong arat pinpo habe atum pen pathik pon ponthulo. Lasi kopi koson pone lakimo puthot apor ahutsi chini ponpo lapen non abatai abangke Nobin Chetri lapen arisangho atum aphan sitame kevangvekji aphan than pachini dunthu. Dongkamukam pen Priyanka Balmiki report, News 18 Diphu. নামানে নহয়, মানিছোঁ। আমাৰ ৰায়ো মানিছোঁ, বৰুৱাবিলাকো মানিছোঁ। তিনিজন মানুহ এবাৰতো বেমাৰ নহয়তো। নাই, আৰু দুইজনৰতো আমি বেমাৰ হোৱা বুলি কোৱা নাই। চিঠিত নাম নাছিলে। চিঠি নাম নাই না। তেতিয়াহ'লে ইয়াত সেইকাৰণে আপুনি এতিয়া গৈ আমি কাৰ্বি আৰু নেপালী চিৰ জীৱনত এইবিলাক বেমাৰ থাকিব নালাগে। আমাৰ আগৰ পৰা এনেকা নাই। যোনে বেয়া কাম কৰিছে লৈ আনিবি। আপোনাৰ বয়সস্থ মানুহ ৰিস্ক লৈছেতো, বয়সস্থ মানুহ ৰিস্ক লৈছে, ভালে হৈছে। আমাৰো বয়সস্থ মানুহ ৰিস্ক লৈছে, ঠিক হৈছে, কিন্তু আনিলে সিদিনা 8 তাৰিখটো বহিম। যদি আনিব নালাগে বুলি কোনোবা যদি কয়, আপোনাৰ মানুহ যদি কয় যাব নালাগে বুলি ক'লেতো বেয়া। আমাৰ কাৰ্বি আংলং six schedule area, মালিকটো কাৰ? মই কাৰ্বিহে মালিক হয়। খাই বৈতো আপোনাৰ পৰা একেলগে মিলি জুলিহে কাৰ্বি আংলং থাকি আছে। মালিকটো আচলতে ছিক্স শিডিউল ৰোপণ কৰা পুলিটো ইয়াতে ৰোপণ কৰিছে, তাৰ পাছতহে কাউন্সিল হৈছে। যিয়েনো এতিয়া আমি ফোন মাৰিলেতো মানিবতো এইটো কথা। মাৰিম নেকি? নাই, এইটো আমি ক'ব যোৱা নাই। এইটো নহয় বুলি আমি কোৱা নাই। এইটো ঠিক হয় আপুনি কোৱা। খালি অহাৰ কথাটোৱে কৈছোঁ। আহক। কিন্তু ভয়ৰ কাৰণে মই ভাবিলোঁ, ভয়ৰ কাৰণে সিহঁতে বেমাৰ বুলি কয়, হেন বুলি কয়, তেন বুলি কয়। মই লাগিলে এতিয়া মঙল চাব পাৰে ৰাইজৰ আগত। বেমাৰ হয় নে নহয় এতিয়া মঙল চাম নেকি? মঙল চালে গম পায় মই। কাৰণ ইয়াতে উচ্চ ন্যায়ালয়ত আমি আহিলোঁ। উচ্চ ন্যায়ালয়ে যদি ৰায়দান কৰিব নোৱাৰে, তেনে উচ্চতম ন্যায়ালয়লৈ লৈ যাব লাগিব। এনেকুৱা গভীৰতা আমি চিন্তা কৰিবলগীয়া আমাৰ মাজত আহি পৰিল এতিয়া। গতিকে আমি গাঁওবুঢ়া ৰঙাচামটাই একদম বিচাৰোঁ নেদালো। তাতে আমাৰ যিবিলাক চিভিল যিবিলাক আছে, চিভিল, তেতিয়া অসামৰিক যিবিলাক ফ'ৰ্চবিলাক থকাৰ কাৰণে আৰু তাতে বিভিন্ন সংগঠন, দল সংগঠন নেতাবিলাক তাত উপস্থিত আছে, তেতিয়া আমি বিচাৰ কৰিব নোৱাৰিলোঁ। সেইকাৰণে আমি আমাক যে উচিত আৰু ন্যায় পাব লাগে, সেইকাৰণে ইয়াত আমি উচ্চ ন্যায়ালয়, চিন্থং ৰূপা মানে কি উচ্চ ন্যায়ালয়, এইটো হাইকোৰ্ট। উচ্চ ন্যায়ালয় যি মুখ্য ন্যায়াধীশ Ibe dopon nangkok adim abangke arnisi rengsi bon aklam he. Labangso kumlin ke-eji, hala pu Durga Murti pune pine kumlin eji pulo. Thong along edundeji pulo ladak abang. Ilitum Karbi atum a Sixth Schedule aron abangke ladak nang-edun longle pu laso alam abang. Arnisi alom latum rengsi bon aklam along la Nepali atum pen halatum eji pulo, ilitum Karbi atum kroidundedetlo. Kroidunde ke Karbi atum kroidundedetlo. Lamasi haladak chingvai chingsailo. Laso chetongdedetsi Alangli Terang asangho abang, puni arong amen ke Umserang Terang asangho abang alanglitum a-group lo, jalo, Karbi lo he. Mane netum Sixth Schedule aron dopo dak elongle pudun koklo. Hala Nepali atum abang ta kali kalang thakdun. Jalo lame lamlo. Amatsi haladak apulit a-military a-DC, a-OC kute angton chingrup eta hadak chetontedetsi non abang ke. Pini nang sa in ithekthedet athe abang ke lasonlo. Abangphu chetongtedet, pu Terang asangho abang chetonglo, Nepali atum abang chetongtedet. Lasi Assami aphuriji chetongte ke bisar thekthe. Lason ajalo pachetong pensi bisar nangji. Laso bisar det chok-etlo, adai areng kadokave chethan-etlo pulote pachardom phrui nangji, lapu pu aning pachingsam nangji. Non abangphu avedet pusi bisar thekthedetlo, Nepali atum abang avedet pusi bisar thekthedetlo. Tane komantu arni? Laso bisar kedo abang tarik 8. Mukul Kathar aphan thana along complaint pidet aphi ta raikom sakhi atum nepponpelang. Ajok Mukul Kathar kether abangpi Malini Teronpi puthot thana along an nangkahumri kevangthu. Lapen labangso nangkahumri ahut alangli pherangke athengno nangkaningjedun ateng ke jongsi police atum le nep ingnang ponpe pulote State Demand Commission lapen ke Inspector along anta dam nangkokpo pusi Malini Teronpi pen ningjepon. Lapen ke Beltola along Mukul Kathar along an Mukul Kathar angjirpi ahem an kethondun abangphu lake Bijoy Singnar lapen ke motor ahemphu amen lake Bidya Sing Tisso henlo pusi nangpachinidun. Lapen ke kethondunvek amotor registration number lake AS01 BS5342 henlo pusi Malini Teronpi pen jongpon. Lapen ke atipi aphan areng ahu kepaso lake atipi abang thangnat kechokche ta ave. Lake alangtum pinanso angbong pitong kachihili kedolone. Sita atipi aphan thang adai avepin pensi tovar along chetonglok amat areng ahu kepaso pusi pherangke athengno areng kesovek abangpi Malini Teronpi pen nangchethandun. Chu Mukul Kathar nephan physically nang assault lo, nang ke assault det pen directly ne police station vanglo, complaint ta lodge lo, ajat lo. Sita pini anta laphan non anta nepne lang. Lasi pi apotlo ma pusi ne kematha, lasi kachevangthu karju aphan. Anke la Assam Police atum le nep serak re pulote ne hala State Women Commission along ta dam nangkokpo, anke SPEC along ta dam nangkokpo. Anke komat ma hala Mukul Kathar aphan kethondun a driver Bijoy Singnar. Laphan ta nep-etlo non, hala police statement enbomlo. Agari ta daksi dolo. Kethondun agari pen. Anke agari ke pilo, Bidya Sing Tisso agari. Bidya Sing Tisso agari lo, anke ahem ke hala town committee adung. Anke alang Bijoy Singnar kaningje ke, je Habe Teron ahem pen, mane Mukul Kathar phone lolo, anke Habe Teron ahem si kedam. Anke hala dak Habe Teron ahem pensi Bidya Tisso ta dolo, anke Bidya Tisso gari pensi alangtum Guwahati an kedam, Beltola alongsi kepasang. Anke Beltola along ke komat ahem lo do, chini ma nangtum? Angjirpi Rani Katharpi ahem do hadak, Rani Bagan along. Lasi pi apotlo non anta nepdamdedet pulo. Konat along lo kenep along ke laso gari ke? Laso gari ke hala Bidya Tisso aphan ma tumi question kori-etlo mati. Alang agari pensi kedam pulo mati. Lasi alang ke chevan nangkoklo. Agari nangkele pen. Tumi arni kangsam si nangkele pu mati. Lasi la Bijoy Singnar abang pulo Beltola si kethondam. Anke Beltola along ke Rani Katharpi ahem lo, angjirpi ahem lo. Tangte, la Mukul Kathar aphan case kepabon nangli ning ingsamlo? Neli ning ingsamselang. Atheke hala nepo nepei ahem along ke alang hala dak life threaten kori je nang-apji pu. Ha, nangke-ap pulo la lake attempt to murder lo mati. Attempt to murder.